Nyob zoo tsoom saib sawv daws, hnub no kuv rov qab tau los ntsib peb txhua leej txhua tus saum YouTube no dua ib zaug ntxiv. Ces ua ntej peb yuav mus kawm guitar ces thov caw ib tsoom phooj ywg txhua tus, peb mus txhawb nqa kuv tshooj YouTube no hab mus nas lub đăng ký, lub like, chia sẻ, txhawb nqa kuv tshooj YouTube no, ces kuv ua sawv daws tsaug ntau ntau kawg nkaus li. Ces kuv yeej ntseeg tau has tas muaj coob leej ntau tus uas kuj ntov tau guitar keej heev kawg nkaus li lawm. Ces kuj muaj coob tug nws kuj ntov tsis tau los guitar li hab. Ces kuv zaj video no yuav lug qha rau peb cov uas tsis tau paub, twb paub lawm tab sis mas tsis tau paub npe hab tsis tau paub kab ke yuav dham cov hợp âm ntawd li cas. Zoo li yav taag lug kuv cov video dhau taag lug ces kuv twb qha xws li peb npaum rau peb paub lawm, uas yog npaum do, npaum fa, npaum si. Ces hnub no kuv ho rov qab lug qha npaum hợp âm re cuam. Cov hợp âm no ces nws muaj ib npaum ib npaum xws li kuv has. Ces npaum no yog npaum uas muaj ob lub thaj, kws yog npaum hợp âm re cuam, muaj ob lub thaj ntag. Hab npaum hợp âm no nws kuj muaj peb lub cuam peb lub thứ nyob rau hauv ntawd. Peb yuav tsum kawm paub npaum no hab, vim has tas cov nkauj muaj ntau ntau li uas yog npaum hợp âm re cuam no. Peb kawm kom paub npaum no, thaum ntsib zaj nkauj kws muaj hợp âm yog re cuam no ces peb txhaj li ntaus tau. Yog peb tsis xyaum npaum re cuam no ces peb yuav maag tais daj, tais nyob rau theem no ces peb maag ntaus do cuam. Tab sis thaum peb kawm paub lawm ces peb tsis siv tus no lawm, ces peb kuj ntaus tau hab. Ces npaum hợp âm re cuam ces nws muaj xws li no: muaj hợp âm re cuam, muaj hợp âm si thứ, muaj hợp âm mi thứ, muaj hợp âm la cuam, muaj hợp âm fa thăng thứ, hab muaj hợp âm son cuam. Ces cov hợp âm no muaj ob lub peb twb kawm lawm, xws li lub hợp âm mi thứ hab lub hợp âm son cuam, xws no li no. Ces cov no peb twb kawm lawm, ces peb soj qaab saib cov hợp âm uas kuv twb muab so rau hauv qaab no lawm hab. Ces nws muaj xws li no, peb lub cuam peb lub thứ nyob rau ntawd. Ces xub xub thawj ces peb mus nas lub re cuam ua ntej. Re cuam ces peb nas li no, peb muab tus ntiv tes no mus nas txuj hlua thib peb, qeb thib ob. Peb muab tus hauv plawv mus nas txuj hlua thib ib, qeb thib ob. Peb muab tus ntiv tes thib peb no mus nas txuj hlua thib ob, qeb thib peb li no. Ces txuj hlua uas peb yuav ntaus raug ces yog txuj hlua thib plaub. Ces lub no peb hu hợp âm re cuam, ces peb ntaus li no hab. Ces lub no yog hợp âm re cuam, re fa la, ces nws muaj ib lub fa thăng nyob rau hauv ntawd. Ces lub fa thăng ces yog lub no ntag, lub txuj hlua thib ib, qeb thib ob no, lub ntawd yog nốt fa thăng. Ces lub no yog re cuam. Lub thib ob yog si thứ, nws kuj nyuaj zog tab sis peb ua sab ntev hab rau sab ces yeej yuav tau xwb. Ces nws nas li los, muab tus ntiv tes no mus nas taag nrho cov hlua no, ho tus thib ob ntawm no mus nas txuj hlua thib ob qeb thib peb, ho tus thib peb no mus nas txuj hlua thib plaub qeb thib plaub, ho tus thib plaub no mus nas txuj hlua thib peb qeb thib plaub ib yam nkaus hab. Ces txuj hlua pab peb ntaus raug ces yog txuj hlua thib tsib. Ces peb ntaus li no. Ces lub no yog hợp âm si thứ. Ces kab ke nws cuam li no. Thaum peb cuam tau li no lawm ces peb rov qab mus xyaum lub txuas ntxiv, yog lub hợp âm mi thứ, mi thứ. Ces lub hợp âm mi thứ no peb twb paub lawm, ces kuv tsis qha rau peb lawm ces peb cia li ntaus li no xwb. Ces hợp âm mi thứ, ces peb rov qab muab lub hợp âm re si los mus li ntawd. peb lub no lawm peb rov kawm lub txuas ntxiv uas yog lub la trưởng. La trưởng ces nws yooj yim, ces nas li no. Tus tes hauv plawv mus nas txuj hlua thib plaub, qeb thib ob. Tus no mus nas txuj hlua thib peb, qeb thib ob. Tus kawg no mus nas txuj hlua thib ob, qeb thib ob ib yam nkaus hab. Ces txuj hlua uas peb ntaus raug ces yog txuj hlua thib tsib, ces ntaus li no. Ces lub no yog hợp âm la trưởng, peb ncu tau li ntawd, yog hợp âm la trưởng. Ces peb rov qab hloov cov hợp âm ntawd rov qab mus lub la. Ces tau xws li plaub lub, re, si, mi, la. Tau lub la lawm ces peb rov mus kawm lub txuas ntxiv, yog lub hợp âm fa thăng thứ. Fa thăng thứ ces nws muaj ob hom nas, ces kuv lus qha rau peb ob hom nas ntawd. Kuv lus qha hom thib ib ces nws nas li no. Peb muab tus ntiv tes no mus nas peb txuj hlua uas yog qeb thib ob, nas peb txuj hlua nram qab no ntawd yog qeb thib ob. Ces peb muab tus ntiv tes no mus nas txuj hlua thib plaub, qeb thib plaub. Ces txuj hlua uas peb ntaus raug ces yog txuj hlua thib plaub, ces nws ntaus li no. Ces lub no yog fa thăng thứ. Peb nco ntsoov has tas muab tus no mus nas peb txuj hlua, tus no mus nas txuj hlua thib plaub, qeb thib plaub, ces ob tus ntawd nas xwb. Ces lub no yog fa thăng thứ. Ces hom thib ob nas li no. Peb muab tus ntiv tes no nas tag nrho cov hlua kws yog qeb thib ob ntawd, nas tag nrho cov hlua. Ho peb tus hauv plawv no ces tseg cia txhob tis nas. Ces peb ho xuas tus tes thib peb mus nas txuj hlua thib plaub, qeb thib plaub. Ho tus tom kawg no, tus kawg no mus nas txuj hlua thib plaub, qeb thib plaub ib yam nkaus hab. Txuj hlua peb ntaus raug ces yog txuj hlua thib rau, ces nws ntaus li no. Ces lub no yog hợp âm fa thăng thứ, peb ncu tau li ntawd. Fa thăng thứ, yog peb nas tsis nrov lawm peb muab tus no lus paab tus no, nas kuas nws nrov zoo, tais li no kuas nrov zoo. Hab peb ncu tas peb xuas xeeb no mus nas xwb, txhob tes muab hauv no nas, yog muab hauv no nas ces nws yeej tsis nrov li os. Nas o no ces nws tsis nrov na. Nas o no ces yog peb cov kws nyuam qhuav xyaum ces nws tsis nrov ib zag li os. No ntag tsis nrov li no, peb tsum muab xeeb no mus nas, xeeb no mus nas ces nws mam li nrov zoo. Ces no li no, no mam li nrov. Yog tas peb pum tau has tas lub no khwv nas heev rau peb no ces peb mus xyaum lub uas kuv qha hauv qab no ces nas li no. Ces lub no kuj nrov ib yam thooj lub saum no hab. Ces lub no yog fa thăng thứ, peb ncu tau li ntawd. Ces tshuav lub hợp âm kawg ces yog hợp âm son trưởng. Son trưởng ces peb nas ib lub li no, lub no peb paub li no, tab sis hnub no kuv qha rau peb nas lub hợp âm son trưởng nyob rau qeb thib peb nyob nram no. Peb kawm kom paub txhua lub huv tib si, txhaj li yooj yim rau peb. Ces lub kawg ces son trưởng, ces peb nas li no, muab tus no mus nas tag nrho cov hlua nyob rau qeb thib peb. Tus hauv plawv no mus nas txuj hlua thib peb, qeb thib plaub. Tus no Ces kuv yuav los qha peb nas lub hợp âm son trưởng li no. Ces tus ntiv tes no mus nas tag nrho cov hlua nyob rau ntawm qeb thib peb, ho tus hauv plawv mus nas txuj hlua thib peb, qeb thib plaub. Tus no mus nas txuj hlua thib tsib, qeb thib tsib. Tus no mus nas txuj hlua thib plaub, qeb thib tsib. Ces txuj hlua peb ntaus raug yog txuj hlua thib rau. Lub no yog son trưởng, ib yam li lub pem no hab, nrov thooj ib yam xwb. Ces lub no peb ua xo ntsis. Thaum peb kawm tau cov no lawm ces peb muab cov hợp âm hauv qab no ceev ntaus, ntaus mus ntaus lug ib lub hloov mus rau ib lub, thaum twg lob lawm ces siv tau lawm. Ces ntaus li no. Taag li no lawm cov hợp âm bộ, hợp âm rê trưởng ces nws tsuas yog npaum no lub hab xwb. Ces peb yuav tsum rau sab xyaum kom tau npaum no, vim tas cov nkauj uas muaj npaum no ces nws ntau ntau heev li thooj kuv has. Ces thov kuas peb sawv daws txhua leej txhua tus tsuas kawm loj zoo hab ntaus loj zoo tshaj no ntxiv mus lawm nyob tom ntej. Kuv tsuas coj peb lug kawm npaum hợp âm no lug xaus li no xwb. Peb sawv daws nyob zoo.